Пая кӗрсе улталаннисем пулмалла мар. Республикӑра ку енпе ҫине тӑрса ӗҫлеҫҫӗ. Паян Чӑваш Енре пурӑнмалли 13 ҫуртпа чӑрмав пур. Ҫурт хӑпартакан пӗрлешӳсем хӑйсен тивӗҫне пурнӑҫлайманнин сӑлтавӗ мӗнре-ши? Хваттер хуҫи пулайманнисене укҫа тавӑрса параҫҫӗ. Камсене-ши? Чӑваш Республикин строительство, архитектура тата ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх министрӗн пӗрремӗш ҫумӗ Владимир Максимов нумай ыйтӑва уҫӑмлатрӗ. Пурӑнмалли кӗтеслӗ пуласси вӑл пурин те ӗмӗт. Укҫа тӳлеҫҫӗ, килӗшӳ тӑваҫҫӗ. Анчах пая кӗрсе улталаннисен йышне те лекеҫҫӗ хӑш чухне. Чӑнах та ун те пулать. Паянхи куна ӗнтӗ пирӗн 13 ҫавӑн пек йывӑра лекнӗ ҫурт. Унта ӗнтӗ пирӗн 1000 яхӑн ҫемье паянхи куна хӑйсен хваттерӗсене кӗтеҫҫӗ. 2200 ҫын ытла пӗтӗмӗшле илсен. Владимир Михайлович, паллах, кунта Шупашкар хулинче пысӑк кӑтарту ӗнтӗ. Пирӗн 13 ҫуртран ӗнтӗ вӑл вӑмпӑрӑшӗ Шупашкар хулине лекет. 95 пин тӑваткал метрӗ Шупашкарта. Пин ҫурра яхӑн ҫемье ӗнтӗ как раз Шупашкар хулинче. Тепӗр икӗ ҫурт пирӗн Ҫӗнӗ Шупашкар хулинче. Унта ӗнтӗ 300 ҫемьене яхӑн хӑйсен хваттерӗсене кӗтеҫҫӗ. Ытти районсенче, ялсенче ӗнтӗ районный центрсенче ун пек пирӗн чӑрмавлӑ ҫуртсем ҫуккӑ паянхи куна. Ҫак ҫурта хӑпартса ҫитерейменнин сӑлтавӗ мӗнре-ха? Тӗрлӗрен пулаҫ ӗнтӗ сӑлтавӗсем. Малаллах ӗнтӗ малтанхи мелпе хӑпартнисем тӗрӗс мар укҫипе усӑ курнӑ теппӗр ӗнтӗ. Вӗсем ҫынсенчен укҫа илнӗ хыҫҫӑн вӗсене урӑх тӗллевсене пуҫара пуҫланӑ. Ҫавӑнпа та ҫуртсене кӗрсе пӗтермен те укҫи-тенки ҫитмен. Хальхи куна ӗнтӗ тӑхӑр уголовлӑ дело паянхи куна пуҫарнӑ. Ҫак проблемлӑ ҫуртсем хуҫисене ӗнтӗ виҫҫӗшне уже явап тыттарнӑ. 2020 ҫул вӗҫӗнче Чӑваш Республикин строительство министерствин ӗҫченӗсем яланах эрнесерен пӗр хутчен тенӗ пек сахалтан та вӑл ҫула тухатчӗҫ. Унта вӗсем туса ҫитермен ҫуртсен хуҫисемпе тата хваттер илеймен ҫынсемпе тӗл пулса калаҫусем ирттеретчӗҫ. Паллах, унӑн ҫимӗҫӗ те курӑнатчӗ. Тухнисен тӗллевӗ ӗнтӗ пулнӑ ҫынсене малалла мӗнле ӗҫсем пурнӑҫласа пымалли пирки сӗнӳсем калани пирки ӗнтӗ пулнӑ. Хальхи куна ӗнтӗ ҫак мӗнле палӑртнӑ малтан йышӑнусене эпир халь пурнӑҫласа пыратпӑр. Ҫавӑнпа та халӗ ӗнтӗ ҫӗнни ҫынсене ун пек каласа пымалли ҫукрах тепӗр ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та ҫавӑн пек тӗлпулусене ӗнтӗ эпир халь пӗрмаях ирттерместпӗр. Малтан 2020-мӗш, 21-мӗш ҫулсенче пирӗн 11 объектран тӑххӑра ҫитнӗччӗ чакса ларнӑччӗ. Халь пирӗн каллех 13 пулса ларнӑ. Мӗншӗн-ха сӑлтавӗ мӗнре? Мӗншӗн ӳсет? Ҫак пирӗн проблемлӑ ҫурчӗн реестрӗ те пӗр ӗнтӗ вӑл пӗрмаях улшӑнса пырать. Пирӗн ӗнтӗ ҫак реестра кӗни пирки вӑл сӑлтавӗсем ӗнтӗ ҫак ҫуртсен памалли вӑхӑчӗ иртсе ултӑ уйӑх иртни ӗнтӗ, ҫавӑнпа вӗсем унта кӗрсе пыраҫҫӗ. Халь ӗнтӗ пӗр шухӑшланӑ тӑрӑх пирӗн ҫанта кӗмелли ҫуртсем пӗтрӗҫ ӗнтӗ. Унпа та тек ӳсмелле пек туйӑнмасть. Ҫавӑнпа та халь ӗнтӗ только чакса пымалла пек шухӑшлатпӑр. Алӑк пуҫламӑшӗнче ҫак реестрта ӗнтӗ 16 ҫурт пулнӑ. Хальхи куна ҫак квартал хушшинчен те эпир виҫӗ ҫуртне ҫак реестртан кӑлартӑмӑр. Вӑл ӗнтӗ пӗр объекчӗ фонд, федераллӑ фонд укҫипе туса пӗтрӗ. Вӑл застройщик Картонстрой Гражданская урамӗнче улттӑмӗш ҫурт. Тепӗр икӗ ҫурчӗ ӗнтӗ пӗр ҫурчӗпе пирӗн улталаннӑ ҫыннисем пулман. Вӑл федераллӑ закон улшӑннӑ хыҫҫӑн эпир ӑна кӑлартӑмӑр ҫак реестртан. Тепри ӗнтӗ пирӗн Ҫӗнӗ Шупашкарти ҫуртпа укҫисе тавӑрнӑ пирки ӗнтӗ тоже ҫак реестртан тухса ӳкрӗ. Владимир Михайлович, пая кӗрсе улталаннисене хӳтӗлекен фонд та пирӗн Чӑваш Республикине самай пулӑшать. Федераллӑ фондпа тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлетпӗр. Пирӗн республикӑра ӗнтӗ чи малтан ҫак регионаллӑ фонд хатӗрленчӗ 2019 ҫулта. Ҫав вӑхӑт хушшинче ӗнтӗ эпир хальхи куна ултӑ йышӑну кӑларнӑ федераллӑ фонд. Пулӑшу сумми ӗнтӗ паянхи куна пӗр миллиард та 300 миллиона яхӑн. Ҫавӑнпа та ҫак укҫа-тенкӗпе ӗнтӗ пирӗн тӑватӑ ҫурчӗ вӑл строительство вӗҫленмелли мероприятисем ӗнтӗ тепӗр икӗ ҫуртпа ӗнтӗ укҫа тавӑрмалли мероприятисем йышӑннӑ. Владимир Михайлович, пая кӗрсе улталаннисене хӳтӗлекен фонд пӗлтӗр Раҫҫейӗпе ҫичӗ ҫурта, вӑл пирӗн ултӑ регионта вырнаҫнӑ, ҫурта туса пӗтермелле мар, каялла укҫа тавӑрса памалла тесе йышӑнчӗ. Вӑл шутра Чӑваш Ен те пур. Чӑваш Енри Ҫӗнӗ Шупашкарти Симӗс бульварти ҫурт пирки сӑмах пырать. Кӑҫал та вӗсем йышӑну тунӑ-ха ӗнтӗ миҫе ҫуртпа? Пӗлтӗр пирӗн пӗр ҫурт пулчӗ. Хальлӗхе ӗнтӗ ҫак ҫуртри ҫынсем ӗнтӗ укҫа тавӑрса пӗтерчӗҫ ҫак ҫынсене. Кӑҫалхи ӗнтӗ. пирӗн тепӗр пӗр ҫуртпа йышӑну пулчӗ. Вӑл пирӗн Шупашкар хулинче вырнаҫнӑ, Гагарин урамӗнче, позиция пятая. Ҫак ҫуртпа та ӗнтӗ пирӗн укҫа тавӑрмалли пирки йышӑну пулнӑ. Владимир Михайлович, кунта тӳрех тепӗр ыйту ҫуралать. Вӗсем 4-5 ҫул каялла ҫурт илесси пирки килӗшӳ тунӑ чухнехи суммӑна илеҫҫӗ е процентсемпе? Малтанхи хаксем ӗнтӗ вӗсем паян Ухакпа ӗнтӗ паян ҫурт илесси пулмасть. Ҫавӑнпа та фонд ҫак ыйтуна пӑхнӑ чухне ӗнтӗ ҫӗнӗ оценка тӑвать. Рынокра ҫуртсем мӗн хак тӑнине анализировать тӑвать. Ҫак анализ хыҫҫӑн чӑнах та ӗнтӗ хальхи куна ҫак компенсаци тепӗр ӗнтӗ вӑл сумми ӗнтӗ рынокра хваттерсем миҫе тӑннинчен килет. Ҫавна хакласа ӗнтӗ фонд ҫав укҫапа шутлать. Законра пӑхса хӑварнӑ тӑрӑх ӗнтӗ вӑл малтанхи тӳленӗ укҫаран чикрех илмелле мар ҫынсен. Хальхи куна эпир шутланӑ тӑрӑх сумми вӑл паянхи рынок хакӗсене танлашать. Ҫавӑнпа та ҫак укҫана илнӗ хыҫҫӑн ҫынсем ҫӗнӗрен пая кӗрсе хваттер туянма пултарӗҫ тесе шухӑшлатпӑр. Пирӗн халь ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче пӗр хваттер пирки ҫакнашкал йышӑну тунӑ. Ҫулталӑк вӗҫӗччен ҫак хисеп ылмашӑнма пултарать-и? Эпир хальхи куна тепӗр ҫак застройщикпех Альянс недвижимостьпа тепӗр йышӑну кӗтетпӗр тепӗр ҫурчӗпе. Унӑн тепӗр туса пӗтермен ҫурт Ҫӗнӗ Шупашкарта пур, Советская одина позиция. Унта тоже ҫынсем паян ҫак йышӑна кӗтеҫҫӗ. Анчах пока паян эпир пӗлместпӗр унта таврӑну пулать-и е туса пӗтермелли йышӑну пулнине пока калама пултараймастпӑр. Ҫак уйӑх вӗҫӗнчен те эпир ҫак йышӑну пулать тесе шухӑшлатпӑр. Туса пӗтермелле ҫуртсене тесе йышӑннисем вара хӑҫан ҫӑра уҫҫиллӗ пулаҫҫӗ-ха? Тӑватӑ ҫурт туса пӗтермеллисем. Пӗрне ӗнтӗ эпир туса пӗтертӗмӗр. Пирӗн ҫак март вӗҫӗнчен те ҫурта хута ятӑмӑр. Унта 77 ҫын пирӗн ҫак ҫуртра. Вӑл Гражданск урамӗнче улттӑмӗш ҫурт. Тепӗр виҫӗ ҫурт пирӗн хальхи куна ӗҫре. Вӗсен пӗтмелли вӑхӑчӗ ӗнтӗ пӗр ҫурчӗпе эпир кӑҫал пӗтересшӗн. Победа застройщикпе ӗҫсем унта пуҫланнӑ, пыраҫҫӗ. Тепӗр икӗ ҫурчӗ ӗнтӗ ӗҫсем пуҫарӑннӑ, анчах та тепӗр ҫул кӑна, наверное, туса пӗтеретпӗр тесе шутлатпӑр. Кӑсем фонд хӑйӗн хӳттине илнӗ ҫуртсем. Фондпа ӗҫлемен ҫуртсен шӑпи мӗнлерех? Пирӗн ӗнтӗ пӗлтӗр республика Пуҫлӑхӗ хушӑвӗпе эпир пирӗн республика механизмӗпе тепӗр ҫурт ӗҫе ятӑмӑр ӗнтӗ. Вӑл пирӗн Ҫӗнӗ Шупашкарта вырнаҫнӑ оргтехстрой застройщик пулнӑ. Халӗ ӗҫе пуҫарӑннӑ пирӗн ҫак ҫуртпа. Ҫак ҫул вӗҫӗнче эпир ҫак ҫурта ӗнтӗ ҫӗклесе пӗтересшӗн. Владимир Михайлович, пирӗн малтан та застройщиксем кая юлса пынӑ объектсене вӑхӑтлӑ парайман. Халӗ вара тӗнчере йывӑр лару-тӑру тӑнӑ вӑхӑтра вӗсем тата та вӑраха тӑсса ямаҫҫӗ-и ҫак ӗҫсене? Пӗрремӗш йывӑрлӑх ӗнтӗ пирӗн эпидеми вӑхӑтӗнче пуҫланчӗ. Ҫав вӑхӑтра пирӗн кӑтарту ӗнтӗ ҫак эскроу ҫута куҫни, пахалӑхӗ пулни. Мӗншӗн тесен малтанхи механизмпа ӗнтӗ пирӗн застройщиксем, ҫурт тӑвакансем укҫа кӗнинчен, ҫынсенчен тӳртен укҫа кӗни пирки ӗҫлесе пынӑ. Хваттерсене сутмасан ӗҫ пырайман ҫак застройщиксемпе. Хальхи куна ӗнтӗ эскроу счетпа ҫурт тума пуҫлатчинех банк пӗтӗм суммине сразу пӑхса хӑварать. Сутни пирки пӑхса тӑмасӑр ҫак стройка ӗҫӗсене финансироваться пырать. Ҫавӑнпа та хальхи куна та ӗнтӗ пирӗн сутнинчен нумай килмест тени. Ҫавӑнпа та стройкӑсем ӗнтӗ вӑхӑтра пыраҫҫӗ. Хальхи ситуацине шута илсен ӗнтӗ пирӗн март пуҫламӑшӗнче ҫак ключевой ставкӑна ӳстерни пирки ӗнтӗ нумай ыйтусем пуҫланчӗҫ. Чӑнах та халӗ федераци шайӗнчен те ҫак ыйтусене татса пама законсем йышӑннӑ. Пӗрремӗшӗнче вӑл ҫак ҫӑмӑл ипотека пирки ачаллӑ ҫемьесем валли 6% таран и поддержка ипотека ҫӗнӗ ҫурт туянма 12% таран. Тепӗринчен ӗнтӗ ҫак застройщиксем валли ҫак ҫуртсене ҫӗклеме кредит илме ӗнтӗ тоже льготный ставкӑсем туса хума шут тытнӑ. Вӑл хальхи куна ставка 15 процентран пысӑк пулмалла мар. Владимир Михайлович, эскроу-счет шанчӑклӑ мел тесе калаҫҫӗ. Анчах та ҫак ҫуртсене вӑхӑтлӑ хӑпартайман застройщиксем ҫак ҫӗнӗлӗхпе ӗҫлени-ха вӗсем? Хальхи куна пирӗн вунвиҫӗ чӑрмавлӑ ҫуртсенчен те пӗри те эскроу-счетпа усӑ курса ӗҫлемен. Вӗсем пурте малтанхи мелпе тӳртен укҫа илсе ҫуртсем ҫӗкленӗ. Ҫавӑнпа та хальхи куна эскроу-счет пирки илсен те пирӗн 560 пине яхӑн тӑваткал метр ҫурт ҫӗкленет. Вӗсем пурте эскроу счетпа. Пирӗн 5000 ытла эскроу счет уҫӑ хальхи куна. 17 миллиарда яхӑн укҫа банксенче. Вӗсем ҫуртсем ҫӗклеҫҫӗ халӗ. Чӑнах та ӗнтӗ ҫак эскроу-счет вӑл 2019 ҫулла пуҫланчӗ пирӗн. Ҫав вӑхӑтранпа ӗнтӗ пирӗн ултҫӗр пине яхӑн тӑваткал метр паянхи куна строительство туса пӗтнӗ ӗнтӗ. Ӗҫсем вӑхӑтра пыраҫҫӗ. Ҫурта вӑхӑтлӑ хӑпартайман застройщиксем пирӗн вӗсем нумайланса-нумайланса пыраҫҫӗ. Вӗсен малашнехи шӑпи мӗнле-ши? Вӗсем ӗнтӗ ҫӗнӗ мелпе ӗнтӗ усӑ курса ӗҫлеймӗҫ тесе шутлатпӑр эпир. Вӗсем ӗнтӗ ҫука тухса пырӗҫ пирӗн. Хальхи куна ҫак меле усӑ курса ӗҫлекеннисем вӗсем ӗҫлеме вӗренсе ҫитрӗҫ. Ҫак застройщиксем ҫуккисем пирки ӗнтӗ вӗсене заместить туса пырса пирӗн ҫурт-йӗр тӑваткалӗсем те ҫав пекех ҫав объемпах пулса пырӗҫ тесе шутлатпӑр.